Masisya ngamut banyak tu ipi bang adai advisor jong kakur thaba yo ja motap. Jakum advisor te ngai katu kajing penmi kubor jong fi menne te kakta kan kajing sneu ko jongi kumakur berkawai. Kubli sebut kajing keli jong fi badai. Kajing keli jong fi kalong badai tanga Sudan banyak tu kandiak sya ngas nuleran banyak tu kanai ki kamkur kam yeng kam sem sabar mah. Te henrei kumba julong kani ka kam yeng kam sem ko jengi kalayat la kumbanyo prasna mentah. Kala don kadak mong kan. Tahapren kini ki dak mong tengi kum kirang ba ngang ade kum ada baisa jong kur. Ki jukot ka teng dengan jong baras thaba. Tahapren kini ki dak mong kum ka jinglong rang ba ngila persang bat wandur ka kala sedang wandur mentah. Nak kapos la sedang banyak keren ya khana banyak di isya banyak bam kuai. Bat kum tatar. Sudah nak banyak tu ipi kalong bahakan ni ka ubunai April bang sudah pengilai long ke dabar kor. Bat hakan ni ke dabar kor tengilai asyam be ya kuai karai bagata kalong ha kabai dai bat ka politics ngin onam la aban iya don bentah. Kabamot ngin am la aban khang yo a yo b yo ke bo ulek kesan ya nu noro. Tingi klam ya keren ya ka politics ha ka dabar kor. Kadau kalong namar bakala dabdan kawai ke jingjia ha kapor badang kham klut ka julong ngorkom kan ha kapor badang kham klut misua dak sedang nangkong ki babon nang preng jengi ke ki Kristen ki klam lek su sa ka jing seng sakramen tika jia kamno te nga kum advisor ngabu ka jingkeli ki ang balai phia sutu bat phia langkot ka jingma hatu philek jing seng ban sekri yo pastor ne philek jing seng ban sekri jisu nda kata ka jing pensai jonga kumta kum advisor parok ki sutu lot te nadu kata kapor hi ngile syem mi karai kalong ka babakala ban penyesno ya ka kamkor bat ka balang kalong ka babakala ban penyesno ya ka kamkor bat ka snong kalong ka babakala ban penyesno ya ka kamkor bat ka politics. Tentang hak politik sahabat kibriu kim dan setenak noro kimot ki kim sudai ban buat tentang ka julong kata karkom kita long jing batai langkot hak bedai bat kato ka jing jia ka ba ai khubor menne da ki kato ka nengol ese bapli kala bandon ka jing bu ai khau yang hang nore dan rei kum advisor ngasim mi jing klik ban keren ba kam sim ladon ka jing ekut ban kersian yano noro lane ban nem kersian yano noro ngi aka mon lai lu jong wei po wei udukot jaka kur yano ban kersan kata kalau kajing persai lengkot nak liang janga ku mar besar to suai kajing ajumut kajing ka ban kong kawan sua kajing pensnu tu ba kata kajing tu janga ka longkom ni kani kajing lapla jong kajing kerki kajing ban sem kana kana kakam kajuan nak bor perkat kabakam pela bat kata kalong kabasai kedar kabangamut bangkeran kalong bet kabor sisa da kapisa kapentap matla yo unu brio bangkeran ni kana kana kaktin banle ya kana kana kakam kam da keran ya ki press media ngakram kan tho kam da ong ukur ujat tandai kata kalong kai kabangi kan kabakata kalong kapor election ngadayo pisa ki keren ni kana kaktin baki de bangkeran ni bakim de bangkeran tengah senguram hakoi kaliang ro namar bangi ba kajingken tho election so yang menta amdan wei ro kandidat bakaran ni isu jaga ben rio pi amdan wei ro nalayeng daga boborom kat kini ki he sarkar nadu ki deputy chief minister wei ro ya keren kom ki khlong khana amdan bakaran bolong concern ki isu jaga ben rio pi kini ki bro kilong kiwan kan nakajing tap lup jongki bor jongki jingdom kan ngakran saya kata tekan message ke clear ke long ki perlok press bakin sim nomor bikilong neutral ka bang khamsania bakin bu akhmat banam tiang bat namrit nama aku burom ngi teng don ka hapok ga jing ya keno asayong tang ya sngau uta upres umdai bat ngi
oh tahu pres di ni tengteng ang balai pi mi macam kentian te kalau kau kajing tu kan sebut komentar ki pres ki bu jiklin dai kila interview mana tu soyong utola suak ban kran man ban su petarnes ya ke image ka kor ke jangi tendrai ka reality in fact kam dai kam ta ndai ngi kiru rong ba ngi long konsen nam ta ka kor ngi kwa ban penbet penbiang na ka kor ka jat ban penba ting ting tengah dah bayok je mentoi simat manore mi ti kentian ban kan tho ngaso bakum ka society nginam la ban pediang kan ita ilong i-message ke bang ai se wat la kadai yang aro se lani yanu ro ngabu ka jikentu kan bakeno no ka jingkran ka bang ikran ka de long ka batai na ka banta ka bit ka biang ka de long positif na ka banta ka kur ka jat na ka banta ka imlang nga salang na ka banta ka ri bat ka jat ben rio kata ka de ka message ka bakler to krapin penkot interview ngadon kandidat de ka message ka bede ba sa yang konsulsi nga karpat iki parlok ke belong ke patba ke be ja po ka sa yang konstituensi bakin subha ban bu ka jing duai habakum ka ni kapor ban yo nong mi khmat ubang idei ban bu ka jing kermen khmat nam ta kari ba ka ja ben rio ngadas ngo khia kumuwei gerong ba ban i ban keren tangi kapisa ngakran da ba sai kedar ngidon lakti kejat ngilak ban belah ngismat ke belah ke kit nong yo handai don wei ru babu iki isu je kejat ben rio handai kendiat kai ka bang mot bangan wan ra sepi ka long ba ngan nam lalan ye ki kentien suwa bo HDR rong khlat ulakran hak wei ni jingelang pat ba open snow ngai i long ba ki media uang bat anda bang lapoy assembly ngan scrap no ek MOU kobot kini ke border issue ulakran rabun kemi biang ye ka reservation policy korsta system dan regi sosi bangila du no ini urang ba ubalaklat no kan tengah kemi kanti baki wei pat kibril ki ban sasimti kan ke kam lala kidai nakano kan ke parti nak kemi kanti ro asa baki wei pat ya ki parlok MLA ki subha ban simkhia ye kan ke subject ka bakta ye ka ri ba ka jat ben rio te kan ke message ka bakliar ka bang bu akhmat na ye kan tan tang na bata ki bu ni ke na bu ka message ka bakliar baka jing karpat red ek pa ba jok se ang si ni kwa bakin mi ki brio ki badadan sisa ka jingit li nam ta ka ri ba ka jat ben rio Publisibun ya fi ba ka kapor ba fi la ai ha ne kapor ban pensai ai ka ti pensai